Ripengrang, na·simang sakantikon Paltai Alo TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Mongolbar sal ong·a, tarikde 18 October 2022 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna anga mingchet ma·mang koborrangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, a·dokni police-rang biker-rangko modify ba retrofit ka·dapen ba gam·pret-pretate salenggiparangko champengataha inenba koborrangko parakatgipani bidingo kobor ong·enga. Traffic police-rangni gita pilak biker-rangan, jemangan an·tangtangni bike-rangko silencer-rangko retrofit ka·enba gam·pret-pretenba salengachim. Orake Shillong songjinmarango. Orake indakgipa bike-rangko ian retrofit ka·kija, indake modify ka·kija salchina gita mol·molaniko dakenga, aro dake mikrakataniko dakenga. Saoban dake retrofit ka·enba salgenchim ong·ode ba bike-ko silencer-ko modify ka·enba gam·pret-pretate salako rim·ako man·genchim ong·ode, uamangoniko maming sing·ani grian 2000 fine ra·gen inenba agananiko dakataha. Maina ian niamni gita donga. Niamni gita 2000 fine-kode gamna gita nangaigen inenba uiatanirangko dakataha. Orake minggipin koborko knae ra·angskana. A·dokni Chief Minister Pine Mount School-ona tang·gitik re·angenba niea inenba koborrango parakatgipani bidingo kobor ong·enga. Parent-rangoniko, student-rangoniko aro gitcham student-rangoniko complain-rangko man·soe a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma me·jasalni bako ian 17 tariko Pine Mount School-ona surprise visit ka·eha inenba koborrango parakataha. Uni re·ange nieaniara maidakgipa situation ong·enga ua school-ara, uanasa nieaniko dakeaha inenba ua aganaha. Unbaksana Education Minister Lahkmen Rymbui, Chief Secretary Donald Phillips Wahlang aro Education Department-ni official-rang re·angpaaha inenba parakataha. Re·ange nieaon ian toilet-rang namjanirangko nikna gita man·aha, odake uarangko taridapna nanga inenba ua joljol agananiko dakjolaha. Aro gipin infrastructure-rangba gnang, uarangkoba taridapna nanganirangko ua aganaha. Aro uandake hostel facility-ni bidingoba ua agananiko dakangaha, aro ua niangaha, ba nianion ian dingtangmancha up to the mark ong·ja inenba ua aganaha, jeganode ong·na nanga gita ong·jaenga, uni gimin uarangko taripiltaina gita ba taridapiltaichina gita ian proposal-koba on·aha, uandake tangka paisarangkoba sanction ka·ataha inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana, ian subscriber-rangni uiatgipani bidingo ong·enga. Mr. Ranjit Hajong ATM card-ko Tetengkol ATM machine donggipaon galangaha inenba agana, uandake angni subscriber-rangoni ia ATM card-ko man·aha. Uni gimin da·ode Mr. Ranjit Hajong ua, na·a nang·ni ATM card-ko ra·pilna skenchim ong·ode ba ra·epilna skode ian ATM office-on donbahana, uni gimin unonan Tetengkolonan re·angpilbo aro indake unonan re·angenba ra·epilna gita man·gen inenba aganatenga. Haida ian ATM office ine aganengon bank-ko miksonge aganakon. Uni gimin na·a re·angpilenba sing·enba ra·epilna gita man·gen. Ian Mr. Ranjit Hajongni ATM card, Tetengkol ATM ian office-o uandake machine donggipao ua ga·akatbaha. Uandake haida Ranjit Hajongde ia angni channel-ko, Hello TV channel-ko nirongjaenggen, uni gimin saoba uko ma·sigenchim ong·ode uiatpachina inenba mol·molatna gita namnikenga. Uandake minggipinara AHAM-ni Vice President, jeni bimingkon Jetwin M Sangma inenba minga, uara an·tangni Vice President ong·aoni neng·takna inenba lekka sedoataha. Uandake South West Garo Hills District-ni Ampatini ian AHAM-ni Vice President ong·achim, uandake ua saksa Ampationa AHAM dolko ra·bagiparangoni saksa ong·baha. Uandake da·ode ua Vice President-oni neng·takna gita nangnikenga, uni gimin lekka seaha, jerakode gipinrangba chance man·gen ba cholrangko uano kam ka·na gita man·gen. Uni gimin ua neng·takna gita lekkarangko seaha inenba ua uiataniko dakataha. Uandake minggipin koborko knae ra·angskana. Assamo bobil dol dake chakatgipa sakbri manderangko rim·a inenba parakatgipani bidingo ong·enga. Me·jasalni bako Assam police-rang sakbri manderangko jemangan Al-Qaeda bobil dolni dakchake on·ako man·enggipa bobil dolrang ong·achim, uarango napgiparang ong·a. Uarangko sakbriko rim·aha inenba parakataha. Uamangko Tamulpur aro Nalbari district-rangoniko rim·aha. Uandake ua sakbrioni saksade madrasao skie on·enggipa saksa teacher ong·a inenba parakataha. Uandake minggipin koborko knae ra·angskana. Mande bi·sa saksako achakrang bibik ong·katpile chikenba siata inenba koborrango parakatgipani bidingo ong·enga. Uttar Pradesh a·dokni Noida district-o hajira kam ka·e cha·egipani depante ba dake bi·sa, jasnisan ong·kuenggipa bi·sa bakgitchakko stray dogs-rang jeko anode, daken re·ramrame roaigipa achakrang, jean nokgipa dongjachim dakgipa achakrang chitomolenba bibik ong·katpile chikaha uandake ua bi·sako siataha inenba parakataha. Ia a·selongara mejal 3-ni bako ong·aha. Ua bi·sako hospital-chi ra·achim, ICU donenba uko surgery-ba ka·achim, indiba surgery ka·anio chu·sokna gita man·jaha, ua bi·sa siangaijok. Uandake ua Noidani ua ong·chakgipa songni ba locality-ni manderang da·ode bilongen ka·onangaha. Ka·onangenba Noidani authority-rangko raka sastiko ba dake action-ko ra·china gita dabianiko dakenga. Jerakode ua area-ora bilongen stray dogs-rang bang·beaha, jekonode re·ramrame re·jojoe roaigipa achakrang bang·bea. Ua achakrangko bachiba jitatna man·genchim ong·ode namgengiparangko dabienba rake agananiko dakangaha inenba koborrango parakataha. Dake minggipin koborko knae ra·angskana. Uttarakhand-o helicopter ga·akonenba sakdok manderang sitokangipani bidingo kobor ong·enga. Uttarakhand a·dokni ian Garo chatti minggipa biapo da·si salni bako Kedarnath toromirangko, jekonode pilgrims-rangko salangenggipa helicopter bolsa ga·akonaha. Ua a·sel ong·anio sakdok ba saksni manderang siangaha inenba koborrango parakataha. Uandake sakgni manderangara ian pilot-rang ong·achim. Uandake gipin sakbriara pilgrim-rang, jekonode toromi manderang ong·achim, jemangan Kedarnath-chi miteko olakkina gita re·anggiparang ong·achim. Uamang sakdok gimik siangtokaha inenba parakataha. Dake da·ode ia helicopter ga·akongipani bidingo Directorate General of Civil Aviation, DGCA-ni gita probe ka·enga inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. 2023 bilsini Asia Cup-ni match-na India Pakistan a·songona re·angjawa inenba parakatgipani bidingo kobor ong·enga. Board of Control for Cricket in India, BCCI-ni General Secretary Jay Shah da·si salni bako parakataha je 2023 bilsini Asia Cup tournament-na India-ni cricket team-de Pakistan a·songona re·ange cricket match-ko kal·jawa. Uandake tournament-ko kal·jawa. Indiba neutral ong·gipa a·songrango kal·angskagen inenba agananiko dakaha. Uandake Asia Cup 2023 iara Pakistan a·songo ong·engachim. Uandake Pakistan a·songan iako nokchakani ong·engachim. Dake ong·engon India a·songni cricket team-de Pakistan a·songonade re·ange kal·aniko dakjawa. Indiba ian neutral a·songosa kal·gen ineba agananiko dakataha. Maina re·angjawa, ian na·simangna mai daken ma·sia. India aro Pakistan a·songde political-ni gitaba, uandake military-rangni gitaba namen meli nangrimgrikgijani ong·enga. Bobil ong·a. Uni giminsa kenchakani donga. India a·songni cricket team-rangko maiba dake bobil dolrang chadrapna nangode ingipao kenchakesa India a·songni cricket team-de ian Pakistan a·songonade re·ange cricket kal·anirangko dakjawa. Indiba neutral ong·gipa a·songrang jeko angade gipin a·songo jean India-naba Pakistan a·songnaba support ka·a indakgipa a·songnasa re·ange kal·aniko dakgen inenba agananiko dakaha. Uandake minggipin koborko knae ra·angskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Da·al salko chanatgenchim ong·ode sal 237-gipa gapengaha. Dake ong·engon Russia a·songara piltai Kyiv aro Zhytomyr minggipa songjinmarang jeon energy infrastructure-rang gnangchim. Uarangko target ka·enba chadrapataha inenba koborrango parakataha. Dake Russia a·songni dakgipa energy infrastructure-rang donggiparangko, source donggiparangko chadrapatani a·sel Kyiv songjinmarango uandake Zhytomyr minggipa songjinmarango china namen dilaniko nikna gita man·enga aro uandake current-rangba bijolirangba donggijanirangko nikna gita man·enga aro dake bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga inenba parakataha. Minggipinara Russia a·songni sipairangara Ukraine a·songko chadrapengon ian Iran a·songni tarigipa drone-ko jakkalesa chadrapenga inenba dingtangmancha Ukraine a·songni sipairang ba indake president-ara parakataha. Indake ong·engon Russia a·songna Iran a·songan drone-rangko on·ataha inenba Britain, France aro US-ni gita aganenga. Dake agangipa kattarangko dingtangmancha Iran a·songni gitade jegalatskaenga. Iran a·songara aganatskaenga je chingade Russia a·songnade Iranni tarigimin pilak drone-rangko watatja, supply-ba ka·ja inenba jegalaniko dakatskaha inenba koborrango parakatenga. Dake minggipinara ong·aha ian Russia a·songara ba Russia a·songo Russia a·songni fighter plane ge·sa da·si salni bako residential building-ni kosako ga·akdapaha, aro dake ga·akonaha. Ua ga·akonani a·selo sak 13 manderang sitokaha, aro dake building-ba nosto ong·aha, dake bang·a manderang saknako man·tokaha inenba koborrangko parataha. Ia attamni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.